Niye sürekli salatsındır? Ben zaten. Ne ağaç? Ağaç salatsındır. Ağaç salatsın. Ağaç. Ya. İskender niye salatır? Baba, ne no kurpiye de salatır? Ne mi ne? Kurpiye. Kurpiye? Ya. Ağaç nasıl da je tanıyorsun da susun? Piknik oynat. Aa, piknik re salatsın da. Ben. Sen niye salatsın? Ben. Kaşa salatım. Ne mi ne? Ben. Ben kaşa salatım. Malzis. Ben kafa da salatım. Ne mi ne? Ben. Su salatım. Суда салатсын ба? Молодец. Аға пикник жасаватыр екен. Еңіліп ағаш жасаватыр, су жасаватыр. Өзен, иә? Иә. Шықты. Молодец. Көлеңке. Пикникте көлеңкеде отырамыз ба? Молодец. Искендер суретін салып бітті. Бұл суреттің тақырыбы қандай? Күн шығып тұр. Ағаштың астында алма тұр. Алма тұр. Балалар ата-аналарымен бірге пикникте жүр. Мына көк не нәрсе? Мына су. Өзен, су бар. Мынау көрпе, коврик. Кілемнің үстінде барлығы не істейді? Тек тамақ ал. Пикник барып тамақ ішеді. Мынау не? Көлеңке. Көлеңке түсіп тұр ағаштан, иә? Пирамиданың қасында пикникке барды, иә, отбасы. Ал еңілікке мына жерде ағаш салыпты. Жоқ, балық. Балықтар, өзен салыпты. Мынау біздің неміз, Ескендір? Пирамида. Пирамида. Біз пирамидаға пикникке барды. Барды. Ескендір мына жерде тоже пирамиданы салған. Әкешім менің досым Ескендір. Міне күн шығып тұр, пирамида. Ескендір, әкешім өзенде барлығы бірге пикникте жүрген жері.